Helo na, a croeso i Owain yn siarad busnes. Heddiw, dwi yn gegin gefn Gareth Wyn Jones, y ffarmwr o Llanfairfychan. A dwi'n hynod o ddiolchgar i Gareth i cael ymuno efo ni heddiw yma. So, Gareth, diolch yn fawr iawn am adael fi ddod i tu chdi. Dim problem, dwi'n munud a panad bach. Ag i'r bwr cefn da. Ia, bwysig bod rownd y bwr gegin, dydy yma. Mae lot o busnes yn cael ei wneud yma dros y blynyddoedd. Eitha gwir. Reit, a cwestiwn gyntaf i chynna chdi de. Pryd nes ti benderfynu bod chdi'n lwyddiant? O, llwyddiant, y diwrnod ges i ngeni, ddweud y gwertha chdi? I fi, mae llwyddiant bob dydd, dim ots be ti'n neud, ti'n dysgu rhywbeth, mae llwyddiant yn trenio cyd-defaid, mae llwyddiant yn tyfu llysiau dy hun i ffidio dy deulu, mae llwyddiant yn mynd allan i hel y defaid, mae bob dim yn llwyddiant, a rhaid chdi sbio ar bywyd fel yma, mae bob un yn step arall. Ar y siwrna bywyd, mae'n medru bod yn anodd, mae amaeth yn pretty tough gig i ddweud y gwirth. A ti'n bod moch sut ti'n sbio yna fo, ti'n gwybod beth i hashtag fi, living the dream. A dwi'n teimlo bod fi yn, ti'n bod, mae dy iechyd i mor bwysig, a da ni'n anghofio hynna weithiau, a dim jyst iechyd corffonol, ond meddyliol hefyd. Dwi'n berson positif iawn, dwi wedi bod yn ffodus iawn, mae'n had yn byw glaw lôn, mae o'n 83, dal yn gweithio bob dydd, mae o'n danes o fi, be di'r pethau da yn bywyd, be sy'n bwysig yn bywyd, a dwi'n meddwl mae hwnna'n rhan o dy lwyddiant di fel person. Fe di sbio ar llwyddiant, mae'n bres gyn ti'n banc. Mae llwyddiant i'n codi'n bora efo graig golygus wrth yn ochr i. Wrth gwrs. Golygfa bendigedig, trio blant iach, ac yn neud swydd bob dydd dwi'n mwynhau. Hwna di llwyddiant swn i'n dweud mwyaf sgyn fi. A dwi'n teimlo bod fi wedi bod yn ffodus iawn efo'r gwaith dwi'n neud ar y cyfryngau, bod fi ddim jyst yn dangos hwnna i ni fel teulu, dwi'n cael dangos hwnna i'r byd. Dwi wedi cael pobl yn ffilmio o'r Almaen, America. Nes i un rhaglen efo Dali Newman, nath yna 83 miliwn o bobl gweld ti'n llwyfan dros y byd. So mae'r peth yma i fi yn llwyddiant am bod fi'n, dim bod pwy dwi, ond dim mae o lot i wneud efo look, a ti'n medru wneud y look dy hun, ti'n bod wrth gweithio'n galad, dal i nocio ar y drws, pidio byth ar y gorau'n byd. Ac os ti'n teimlo bod o yna chdi, yr positive attitude na de, mae o'n rhywbeth, mae'n mynd â chdi trwy bywyd, cos dwi yn teimlo'n ffodus pan nes i ddechrau'r siwrna cyfryngau yma, sydd ddim yn siwrna hawdd iawn, pobl sydd yno fo yn dall beth dwi'n dweud, ti'n cael dipyn o bobl yn rhoi cyllell yn dy gefn di, a chdi anghofio am hynna. Un o'r pethau, nes i ddysgu reit yn dechrau, a graig Scott Quinnell Nicola nath ddeud fi, a'i ffrindiau mawr efo nhw fel teulu, a mi'n dweud, surround yourself with positive people all the time. That's one of the things that Scott and me have learnt. Ti'n bod be? Mae'n rhai o'r geiriau mwyaf gwir, mwyaf cywir wedi gael. Mae pobl negyddol jyst yn mynd i dynnu chdi lawr. Ac ti isio mad â hynna o dy fywyd di. Dal di watch ar ôl y bobl positif o gwmpas, a ti'n mynd ar y siwrna. Ti'n bod o'ch chi'n sôn o fanna am yr ochr iechyd meddwl? Ia. Mae'n bwysig i bobl edrych ar ôl eu hunan a mae iechyd meddwl yn bwysig. Dwi'n hun wedi dioddau efo iechyd meddwl. Ond beth sa'ch chi'n dweud wrth ffarmwr arall sydd yn dioddau chydig bach efo iechyd meddwl? Siarad efo bobl. Mae siarad yn beth mwyaf bwysig. A dwi'n meddwl bod fi'n ffodus fel la, cos dwi reit chopsy. Dwi'n medru siarad efo rwy'n. A mae rhian yn dweud weithiau dwi o ddag yn ei ant. Os dwi'n mynd allan am beint, mae pobl yn dod ata fi, dwi'n bod beth o, maen nhw'n sôn am eu problemau, a dwi'n trio siarad efo nhw diwrnod o blaen, ond ti'n fawr na ffarmwr ar Facebook, gyrru negas i fi, oedd yn ei ddagre, oedd ei ferchod i mynd off efo rhyw drug dealer, a gofyn i fi, ti'n fawr, jyst pethau lawr yn Lundan oedd y dyn yma, gofyn i fi, ti'n fawr, beth o'n i'n meddwl, ac o'n i jyst mewn sioc, ti'n fawr, mae gymaint o bobl yn dod ata chdi ar y cyfryngau cymdeithasol yma, mae'n dychrau chdi. Mae gymaint o bobl efo problemau. A lle da ni yn y sefyllfa hefyd, mae lot o stwff allan yna yn creu fwy o'r problemau yma. Mae'r negyddrwydd gyn rei pobl
yn social media, Twitter, Instagram, maen nhw mor anifyr. So nhw beth yn deud o'i dwyneb di, ond maen nhw'n deud o ar y keyboard na, a mae'n brif o rei pobl, di pob yn medru gymryd o. Mae gen i sgwydda mawr, a mae gen i groen tha y rhinoceros neu swn i'n mynd beth dwi'n neud. A dwi'n rhoi heina i un ochr, chaid i chdi. Mae'n rei'n brifo, rei sy'n brifo di rei sy'n pobl sy'n sôn am wraig i, neu'n nhad i, neu'n mhlant i. Gyda'n dweud beth a licio fi amdana fi'n bersonol. Ond dwi'n dweud a pobl, wneud nhw'n deud hynna dwyneb di. Mae'n bwysig i bobl, os gen nhw problem, siarad efo rwy'n. Os di o'n deulu, os di o'n ffrind, os di o'n rwy'n ar y wefan cymdeithasol, siaradwch efo pobl. Cos ti bod, pan ti siarad, ti'n rhannu'r problem. A mae pobl yn dychryn faint o bobl eraill efo problemau. Dwi'n meddwl be nath Alun Elidir, dim llynedd blwyddyn cynt, dod allan a dweud bod gen efo iseldir. Oedd o'n wych. Mae'n cymryd uffar o ddyn i wneud be nath o. A dwi'n edmygu o yn ofnadwy. Ac oedd y boi oedd yn ffilmio fo, Gareth, dwi'n abod o, dwi wedi bod yn Zeland Newydd o. Ac oedd o'n deud, pan oedd o'n ffilmio fo, oedd o'n teimlo o'i galon, y problemau oedd gen. A mae o wedi gwneud gwahaniaeth. A siarad efo fo wedyn, mae yna bobl wedi dod ato fo yn y farchnad a wedi dweud, diolch i chdi am wneud hynna, dwi wedi dod allan a siarad. So, dydy o'm yn tabw. Dydy o ddim yn tabw. Oedd. A da ni, ella bod ni fel diwydiant, ffarmwrs mow cry, ti'n bod, allan byd yn ffeithio fi, mae pob yn cael diwrnod crap, come on, mae pob yn cael diwrnod sal, mae yna ddiwch yn farw, di wraig yn wedi bod yn dda, neu mae wraig wedi bod yn siopio, di honna mae'n helpu weithiau. O ti'n bod, mae pethau gyd yn dod at ei gilydd weithiau, ti'n bod, a mae yna bresiar, gwaith papur yn y diwydiant yma, mae yna lot o bwysau ar ffarmwrs, dos am os na bai amdano fo, a dwi'n meddwl, mwy da ni'n gydynnu ac yn ailgysylltu fyd efo y cwsmar, mae hwnna'n bwysig. Ti'n bod, dod â pobl at ei gilydd. Ti'n gwybod, ti'n newydd ddeud, ti'n mwynhau dy bywyd. So dwi'n meddwl sa'ch ti'n newid un byd. Ond, oes na rhyw heria sgyn ti? Neu ti wedi dod drosodd? Heria dwi wedi bod drosodd dot. Mae gen i pyn bach o checkered past, dwi wedi bod dipyn o foi am gwffio, dwi wedi bod yn Crown Court of Merthyr Tydfil, just down the road jail. So, mae yna heria dwi wedi bod drosodd, dwi'n mycelu nhw, dwi'n cuddiad nhw, maen nhw yn llefru pethau dwi wedi wneud. Mae'n weithiau'n anodd pan wyt ti yn llygaid y cyhoedd i fod yn agorad. Ond dwi'n teimlo, hai chdi fod yn agorad. Hai chdi fod yn onast efo chdi dy hun a deud beth sy'n ar dy feddwl di. Byddai byth yn panad y deu bob. Hai chdi ddall hynna. You can't be everybody's friend. Mae hynna'n hollol wir. Ond, be dwi'n teimlo'n bwysig ydy yn her bod fi'n mynd i'n gwely bob nos yn cysgu bod fi wedi bod yn onast, bod fi wedi deitha chdi yn dy wyneb, bod fi'n mynd i roi cyllaf yn dy gefn di. Dwi wedi deitha chdi beth dwi'n teimlo amdano chdi i dy wyneb di, a dwi teip yna'r berson, ond na i ddim malu cacan siocled ffôn fi sy'n mynd. Reit wel, ffôn yn mynd eto, dydd y bywyd ddim yn stopio na di. Na, rhyw cam yn aint hwnna'n dod i nôl ddwy o ddefaid, so mae'n bywyd prysur, ond it comes with the territory then. Reit, ti'n really prysur. Dwi'n gwybod sut ti'n balansio, a dwi'n gwybod sut mae'r rhian yn cadw trac yno chdi. Be sgyn ti ar ymlaen yma dyfodol? So lot yn mynd ymlaen yn blwyddyn nesaf yma'n barod, mae yna lot o waith i ddod i mewn, ond da ni wedi ehangu o just bod yn ffarm deuluol wan, mae gennym ni fusnes. So mae rhian yn gweithio i fi, mae gweithio fel public assistant o personal assistant, a hi sy'n gwneud bookings a bob dim, cos dwi'n mynd allan i wneud dipyn o siarad a falle. Un o'r pethau hefyd sydd wedi newid yn bywyd ni ers 2013 ydy bod ni'n gwneud immersive tours. So, mae'r immersive tours yma, rhan mowr o beth da ni'n neud wan. 30-odd tours llynedd, Americanwyr yn dod yma, maen nhw'n aros yn castell yn Conwy, Rick Steves Tours di enw o, wedyn nathon ni ddechrau efo wneud rhyw chydig, wedyn mae o di adeiladu, da ni'n wneud immersive bespoke tours wan, lle da ni wedi wneud 9 neu 10 o heina llynedd, lle mae Americanwyr sydd efo dipyn o bres yn fflio yma, a mae gen nhw Blue Badge guides efo nhw. Maen nhw'n dod yma,
Maen nhw'n cael cinio dy syl yma, dim ots pa ddwrnod di, a mae o gyd yn rhywbeth sy'n dymorol, so bob dim dwi wedi tyfu ar y ffarm, a cig ni hynna'n, a wedyn dwi'n mynd â nhw fyny yn yr bygu bach Honda, a gweld y carneddau, sôn am y hanes, sôn am 370 o flynyddoedd, mae nheulu fi wedi bod yn amaethu yma, just iddyn nhw gael y teimlad, a mae reviews yn amazing, mae just wedi bod yn rhan mowr o lle da ni'n gweld dyfodol ein teulu ni ar y ffarm yma. Da ni isio gwneud siŵr bod y plant ni yn mynd i wneud bwoliaeth o'ma, a y utopia bysa'r tri yn mynd i wneud bwoliaeth o'ma, ond sa chdi sbio'n dol, mae'n siŵr, dydy o'm digon mowr. So, all gyfeirio mewn ffordd pyn bach yn wahanol i llawer iawn o bobl, dwi'n meddwl fydd y ffordd ymlaen. A da ni sôn am rhyw secrets hefyd, pyn bach, da ni yn ffidio 28 o'n nhw weithiau. Da ni'n gwneud barbecue, da ni wedi bildio barbecue mowr yn cefna, mae gen i fyrddau, a wedyn da ni'n porthu'r pobl yma efo cig Owain, ond da ni wedi bod yn gwneud mutton burgers ni hynna'n hefyd. A mae heina wedi mynd lawr yn fendigedig, so gawn ni weld be ddeith y dyfodol. Ti'n dweud mae gymaint yn digwydd flwyddyn nesaf, a ti yn reit gry ar cyfryngau cymdeithasol. No. Ti'n neud hynna i gyd dy hun? Na, dwi'n cael help. Mae gen i foi sydd wedi bod yn helpu fi o'r dechrau. Dewi Eirig, mae o'n dall well na fi efo sut mae'r algorithms mae ballu'n gweithio. Dwi'n meddwl na cryfder fi ydy bod fi jyst deud bod fi be dwi'n feddwl. Dydy o ddim yn cryfder weithiau pan ti'n gweithio i bobl fatha BBC ac y channelau, ond haid chdi fod yn onast, haid chdi fod chdi dy hun. Dwi'n gobeithio gawn ni gymisiwn arall gen y BBC leni, a byddai'n gweithio yn yr sioe brenhinol. Mae hynna'n jobsus, dwi just wrth y modd, mae o'n dream job i gael rhywbeth fel la. Ond, ti byth yn gwybod, da ni fatha darn o linyn, da ni'n gwafaint o hir, da ni'n mynd i fod yn the flavour of the month efo'r cyfryngau. So, i fi, mae'n bwysig i fi sefydlu rhywbeth yn fama a'n nghartra i wneud siŵr bod yna ddyfodol i mhlant i. Mae siŵr yn gorffan yn Haber Adams leni, 4 blynedd o fod yn astudio busnes ag amaeth. Wedyn, mae siŵr ddeith o alla adra am ddipyn bach i weld lle mae draed o, ond mae o'n teimlo bod o isio mynd efyd a agor i adenydd. Dwi'n yn gwybod, gan i weld, ond ti'n bod, os yna rhywbeth lle mae wedi cael ei ddannodd i mewn iddo fo, fatha yr immersive tours ma, da ni wedi sefydlu'r busnes wan, a mae o'n rhan, enw'r busnes ydy Rhigar, so Rhian a Gar de. So Rhigar de yno, wedyn mae hwnna'n mynd i fod yn rhywbeth da ni'n mynd i adeiladu. Da ni'n mynd i ddechrau rhedeg tan da ni'n medru cerad. Mae hwnna'n bwysig i fi, ti'n bod. Mae y ffarm sy'n dod gyntaf, dwi'n mewn partneriaeth efo'n nghefndryd a'n ewytherad a'n had. So, mae eisiau watchad ar ôl y busnes yna, fi sy'n gwneud gwaith papur a ballu, a mae yna lot o waith, mae job dal i'n bob man. So, mae cael cydbwysa, a cael cydbwysa teulu fi, a cael dipyn bach o amser efo nhw yn bwysig i fi, ond dwi'n lwcus a dwi'n ffodus, a yna pam dwi'n byw y breuddwyd. Ac i orffan, be di dy hashtag di? Living the dream, ia. Diolch yn fawr iawn, Gareth. Iawn, siwr.